Mơnit mông kiăng tơlơi mơtă mơtăn hăng tơlơi yit lĕ biă, abih bang kơ ană ƀôn sang Dêga ta lĕ tơlơi tui duah tui tơña mĕt wa. Anŭn tơlơi tui duah tơlơi tơña anai ñu ƀu djơ̆ hơčô mơnuih ôh, rĭm pul djuai ania Dêga ta kiăng mơ̆ng tơlơi rơngai. Yua tơbiă mơ̆ng tơlơi ta rŭng răng, mơ̆ng tơlơi tơm ƀơ̆ng huă, lĕ mơ̆ng tơlơi đom hnưh kơ Yuan, laih dơ̆ng tơbiă mơ̆ng tơlơi tơnap tap yơh, ta rŭ hmâo tơlơi čang mĕt wa. Pơ ƀing mơnuih mơdrŏng sah, ƀing mơnuih tơmă bruă ană Yuan, ñu djăp djang ñu lĕ hmâo sang dŏ dêh đĭ, hmâo kơnăm ƀơ̆ng huă, ñu ƀu čang rơmang, ñu kăn rŭng răng lơ̆m ôh. Yua hơget lĕ, yua ñu hơdip grăp hrơi mông yua ƀuh Yuan čem kơ ñu. Pơ ră anai, ană ƀôn sang Dêga ta pô, lĕ rĭm pul djuai ania, lĕ tơpuk ping abih bơdah kơđing anai. Tui sem yơh, kiăng tui duah, kiăng hmâo tơlơi rơngai. Anŭn tơlơi rơngai, anŭn tơña ră kơ mơi mĕt wa ah, abih bang bruă hiư̆m pă kơ tơlơi rơngai. Laih dơ̆ng lŏn ala ră anai lĕ ƀu hmâo tơlơi hơdip rơngai ană ƀôn sang. Ană biă ta hơnai lĕ lŏn dŏ sang, dŏ ung, dŏ mô̆ kăn hmâo lŏn ngă sang lơ̆m ôh. Ka ƀu lĕ lŏn ngă hma, lŏn kiăng dŏ sang kăn hmâo lĕ mĕt wa. Yua tơlơi anŭn yơh kơ mơi ruă ruê biă, abih bang ană tring ƀôn sang Dêga ta lĕ abih bang yua ta ƀu djơ̆ bruă anai ôh. Sui thun jun blan laih. Yua hiư̆m ƀơi, ta ka ƀu dưi ƀuh ôh. Yua hiư̆m pă, ta ka ƀu dưi kiăng bruă ôh. Anŭn yơh ruă mơ̆ng kơ ta pô mĕt wa. Yua anŭn hrơi tơm brơi blan tơm dih, kơ mơi ră lĕ mơ̆n nanao kơ bruă anai lĕ. Lu ta dŏ jruk jơlan. Hiư̆m pă ta jruk jơlan, ta jruk jơlan ta pơmĭn arăng nao ngă pơ kơ ta đôč. Anŭn ta lĕ ta pơmĭn arăng ngă pơ kơ ta, ta mĭn mơ̆ ta hlơi ta. Brơi ta thâo krăn ta pô hlâo mĕt wa. Ta hlơi ta, tơm arăng nao ngă nao kơna pơ kơ ta, nao pơkra pơ kơ ta. Tơdah ta ƀu hmâo ia mơñum kơ arăng ôh. Tơdah ta ƀu hmâo ngăn pir kơ arăng ôh, ta hlơi ta pô lĕ. Thâo laih ơi yă ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ngă hăng Mi, ngă hăng Prăng. Djai brơi kơ yơh, djai arăng laih. Anŭn djai brơi kơ arăng laih yua hơget arăng hơnai lĕ arăng kiăng pơkra pơ kơ ta. Arăng pơkra pơ kơ ta lĕ yua mơ̆, yua ñu ta djai brơi kơ ñu đưm đă ră hlâo dih ñu pơkra pơ kơ ta đôč mơ̆. Mông anai lĕ yua dah arăng nao hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn thun blan anai. Nao tơlơi geh găl. Nao hăng tơlơi geh găl hiư̆m pă, nao tơlơi geh găl. Ta ngă kah arăng pơkra brơi. Lu arăng tar ƀar lŏn ala arăng thâo arăng kiăng pơkra brơi kơ ta, samơ̆ tơdah ta ƀu ngă, ta ƀing arăng đôč ngă kơ ta. Arăng hmâo sang dŏ laih, hmâo dêh đĭ laih, hmâo lŏn čar laih. Yua mơ̆ arăng kiăng nao, arăng nao pơkra pơ kơ ta đôč đač, ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơnuih sa kơ mơi ruă ruê lĕ grăp mơnit mông, brơi ta thâo klă tơlơi anai. Ta ngă ta pô. Arăng nao pơhiăp brơi. Ñu găl. Tơdah ta kiăng Mi yơh djă nao kơnong, Prăng yơh djă nao dêh pơr, nao tha bom pah nội dih ñu ƀu găl ôh. Yua hơget lĕ ƀu găl. Rơnŭk anai rơnŭk Yuan biă, rơnŭk thời bình laih. Ƀu djơ̆ rơnŭk xâm lược ôh rơnŭk anai. Anŭn rơnŭk anai lĕ ñu yua hăng tơlơi nhân quyền anai lĕ hiư̆m pă. Quyền ih tự quyết ih pô. Anŭn yơh. Anŭn kah arăng thâo kơ. Tơdah ih kiăng, ƀu kiăng quyền ôh, ih kiăng kơtŭ hăng Yuan anai yơh, samơ̆ mơ̆ng Mi dih kiăng nao mơtlaih brơi ñu dưi mơ̆. Mi ñu huĭ mơ̆ ñu soh. Anăm pơmĭn lĕ čar Mi lĕ ñu hmâo tơlơi dưi abih bang. Čar Mi lĕ ñu huĭ kơ luật quốc tế. Hlơi quốc tế? Tar ƀar mơnuih tŭ ơm bĭt sat tơlơi phiăn. Čar anai ƀu dưi ngă sat čar dih, ngă čar trường hợp čar ngă sat anai dih, čar ñu ƀu kơdơ̆ng. Mơ̆ ñu tŏng krap. Tui čar hăng Ukraine mơ̆ yơh. Čar Ukraine mơsĕ mơ̆. Čar Palestine mơsĕ mơ̆. Ñu hmâo tơlơi rŭng, arăng Mi nao pơkra brơi, phat kơđi brơi. Anŭn ayŏng adơi mĕt wa. Anai kơ mơi dŏ hmư̆ mơ̆ ayŏng adơi mĕt wa plơi pla mơi rơngot mơ̆. Hiư̆m pă mơi rơngot, mơi rơngot kơ ta ƀu thâo hluh ôh jing, ta ƀu thâo pơñen ôh, ta hlơi ta pô. Ta anai hă pôh pui kơneh tơneh ta ka thâo krăn lơ̆m mơ̆. Samơ̆ kiăng arăng mơ̆ng rơgơi kơnuk kơna anai djai pơ kơ ta ñu găl mơ̆. Yua anŭn mrô sa ta khŏm nao. Ta khŏm pơdah, ta khŏm ur. Ta khŏm hmâo tơlơi rŭng. Anŭn mĕt wa. Anŭn tơña ră kơ mơi ƀuăng ih, ih lĕ kiăng ngă, ƀu kiăng rŭng hiư̆m ta rŭng hiư̆m ta ur. Anŭn tơña ră kơ mơi, anŭn mĕt wa yang ƀôn sang. Tơlơi rŭng, rơnŭk hlâo hăng rơnŭk anai ñu pha rai. Brơi rĭm čô ƀôn sang ta hơnai lĕ rơnŭk ta rơnŭk Yuan yơh. 2000 tơm laih, 2025 anai. 4.0, 4.5 laih. Anŭn anai brơi hơnai tơlơi rŭng hơnai hiư̆m pă, Yuan hơnai lĕ, ƀing Yuan rŏh hơnai lĕ, ñu ƀu huĭ ôh tơlơi phao kơtuang. Ñu kăn huĭ lĕ ih kiăng koh kiăng mdjai kơ ñu. Ñu huĭ ih trơi hĭ kiăng sơi ñu dih mĭt wa, kiăng bruă ñu dih. Anŭn ñu huĭ kơ ih, ñu huĭ biă mă. Tơlơi djai ñu ƀu huĭ ôh, ñu huĭ rơpa, ñu huĭ ră anai mĭt wa. Ñu huĭ kơ ƀun, huĭ kơ kơnap. Anŭn ñu huĭ. Samơ̆ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Phao ta ngă laih. Tôn giáo ta nao laih. Tuah sa ta kơ ngă. Anŭn yơh brơi rĭm čô ană ƀôn sang Đêga ta. Laih dơ̆ng ƀu tŭ ư hăng ñu ôh. Laih dơ̆ng phŏng tơlơi soh ñu mơit abih bang. Pă anih čar tač rơngiao, wơ̆t kơ mơi dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ pơ Mi dih, kiăng jưh hĭ. Ƀu kiăng tŭ ư hăng ñu ôh. Ƀu kiăng ôh, hơrbăn hơrbâo kơ hăng triệu mơnuih. Hơrbăn hơrbâo mơnuih Đêga ta tŭ ư ƀĭt. Kơnơ̆ng wơ̆t 2000, 3000 tŭ ư ƀĭt. Pô kŏ kơnơ̆ng. Laih dơ̆ng phŏng tơlơi soh Yuan. Mơ̆ng anŭn arăng mjưh mơnơ̆ng mơnơ̆ng huă ñu, ñu soh tơlơi phiăn. Mơ̆ng anŭn arăng cấm vận lŏn čar kơ ñu, tañ dơ̆ng. Mơtam yơh kơ lŏn čar Đêga ta hmâo tơlơi rơngai mơ̆n wa. Kơnơ̆ng dŏ sa mơneč anai yơh. Hơnai ñu huĭ mă arăng cấm vận, mơ̆ng cấm vận ta ñu hiư̆m wă, sai huă ñăm ƀơ̆ng tơlơi kơnăp tap mơ̆n. Anŭn ñu rŭng pơmă. Anŭn hơnai ñu hil pơmă kơ ƀing mơ̆ng Thái. Ñu hil pơmă lĕ ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih, ur krao. Laih dơ̆ng nao phŏng tơlơi soh ñu ƀơi anih quốc hội Mi. Ñu huĭ Mi hil pơmă. Ñu ƀu thâo nao ngă ôh jing. Tui Y Quynh Ƀuôn Dap anai thâo mơ̆. Kiăng či tui mă pơ Thái anai. Tơm tỷ ƀơi. Tŏh kiăng mă Y Quynh Ƀuôn Dap. Pơ tơdah ñu mă Y Quynh Ƀuôn Dap kơ tŭ yua ñu tŏh prăk tơm tỷ anai yơh. Kơnơ̆ng ñu mă kiăng anai ñu mdjai, tơm anŭn ñu bruă anai ñu dưi ngă. Pơ Y Quynh ñu mă, pơ kơ mơi, mơi ñu mă pơ ƀing pơ Mi, lu ayŏng adơi ƀôn sang Đêga dŏ pơ Thái, dŏ pơ Mi. Hơčâo mơi thâo hiăp hmâo ôh, hơčâo Quynh thâo hiăp hmâo ôh, lu mơnuih thâo hiăp mĭt wa. Samơ̆ ră anai mơi kăm dah ôh. Lĕ abih bang bruă brơi tơ ih ƀuh klă mơ̆ng anai pơ anăp Yuan anai. Yuan hơnai ñu ĕp mơneč ñu mĭn ñu mdjai hĭ Quynh đôč yơh, mdjai hĭ mơi, tơ kâo pô abih yơh ñu lĕ. Mdjai hĭ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Thái, mă kơ lĕ pơ Thái, biă kơ lĕ Việt Nam, tơdui yơh ñu lĕ. Ñu anŭn tơlơi pơmĭn ñu anŭn samơ̆ abih bang mdjai tơ anŭn. Kiăng ñu mă, kiăng ñu mdjai, lu mơnuih arăng phŏng tơlơi soh kơ ñu. Hơnai tui ih ƀuh Y Quynh Ƀuôn Dap, hơnai djăp anih rup arăng trŭn. Kơ tơlơi ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Lĕ mơ̆ng thế giới arăng kêu gọi chính phủ Hoa Kỳ mơ̆n, yom thưr kơnuk kơna Yuan, brơi dah klă hăng tơlơi ten ñu dưm tơlơi soh tui Y Quynh Ƀuôn Dap, lĕ mơnuih terrorist, Yuan yua khủng bố. Ñu ƀu găl tơlơi phiăn. Tơdah kơnuk kơna Yuan anai dưm ană ƀôn sang Đêga ta lĕ jing mơnuih khủng bố. Ñu jing mơnuih hiư̆m pă arăng yap kơ ñu mơnuih xâm lược. Jing ñu phŭn djă akŏ jing tơlơi pơrai kơnung djuai mơnuih. Ñu jing khủng bố hàng đầu kơ lŏn čar Đêga ta pô. Anŭn mơ̆n wa. Anŭn tơlơi khủng bố ih ƀuh ană ƀôn sang ta. Hơmĕ thŏng blơi mơ̆ng ñu mơ̆n, pui tơ anai. Yua mơ̆ng ñu mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ phao kơtuang, pă tơlơi khủng bố. Tơdah khủng bố lĕ sa čô mơnuih tơlơi phiăn khủng bố lĕ. Ñu dŏ čar anai ñu blah pơ čar Hà Nội ñu, ñu yap djai yơh. Pơ anai người dân bản địa, người dân tại chỗ. Hiư̆m pă lĕ khủng bố. Yua anŭn hơnai ñu ƀu thâo trả lời kơ lĕ ruă wĭ kơ lĕ arăng kơ pơprŏk, ñu lĕ kơ arăng khủng bố. Lĕ ƀôn sang Đêga ta. Anŭn lĕ lơ̆m tơlơi hrăm ar ƀing Yuan Nam hăng Yuan Bắc Kỳ hăng Yuan miền Bắc. Klâo čô Yuan anai lĕ abih bang bruă kơ ñu. Ñu kiăng gôm ta sô sel luč yơh. Ñu huĭ pơmă ayŏng adơi plơi pla ta gum gôp. Ñu rŭng pơmă ană tring ta thâo pơlir. Ñu kiăng hiư̆m pă tơpul anai ngă djru anai ngă djru kiăng mŭt mbĭt hăng ñu laih tlưh. Tlưh đảng, ih thâo tlưh đảng. Tah ñu yua kiăng tlưh đảng ta hăng ñu sa đôč. Ƀing ñu kơdih kơnơ̆ng pleh mă sum ao đôč lah. Đôč đảng, đảng cộng sản. Tui hĭ đảng cộng hòa kơdih hiư̆m pă ƀing Yuan hải ngoại hiư̆m pă. Lă kơ ba sŏk wang. Laih tơ ñu kơnơ̆ng pleh mă sum ao đôč, ƀing ñu tui tip ta kiăng kĭ kriêt mơ̆n, kiăng ƀơ̆ng mơ̆ng ta mơ̆n lŏn ala mơ̆n ñu kiăng, ñu ƀu brơi ih dŏ ly khai. Ih ƀuh. Kiăng dŏ tơ tơ ñu, laih ƀu ƀă ih ta hmâo tơlơi dưi ta mơ̆n, ñu ta kơnơ̆ng tơlơi dưi kiăng kriê ta pô, sang anŏ, kơnơ̆ng djuai ta pô lĕ, laih dơ̆ng kông ngăn pih tuh kơ ñu mơ̆n, ñu hăng ñu ta mŭt tơma mbĭt tơlơi pih ƀơ̆ng pơlir nơ̆ rĭ. Tơ anŭn ñu kiăng. Samơ̆ anai ană ƀôn sang ta kiăng mơ̆n, mơsĕ anŭn dơ̆ng, ta ƀu kiăng sui thun laih ta hơdip ñu. Rơnŭk Bảo Đại, rơnŭk Nguyễn Thiệu dih, truh kơ ta anai. Ƀu hmâo đĭ piar sa mta gơ̆, kơnơ̆ng ta djai kơ ñu grăp blan đôč, grăp mơnit. Anŭn ƀă. Yua anŭn ayŏng adơi met wa khua mơduôn ta tơ hơnai ta anăm čŭk tơlơi ta abih bang bruă. Brơi ta pơdah, brơi ta ngă, brơi ta nao. Hăng tơlơi djơ̆, ta anăm mĭn Mi anai djai pơ ta đôč ôh. Ta mĭn Prăng čơkŭng anai phao anai pơnah pơ ta ôh. Ră anai ta pơhiăp ta pô. Mbah ta pô, tơngan ta pô, rơbat ta pô, ur ta pô, nao ta pô. Anŭn kah pô phat kơđi ñu ƀu brơi. Thâo laih Mi ñu kiăng djru pơ ta, samơ̆ mục đích arăng djru pơ ta, hiư̆m pă arăng djru pơ ta. Ñu hmâo akŏ kô ñu mơ̆n. Tơpul mô tô ta kiăng nao phat kơđi kơ sang arăng. Sang anŭn hmâo tơlơi rŭng kơ ih nao phat kơđi, ih thâo yơh pô plơi. Ih thâo ih ayŏng adơi hăng ñu. Samơ̆ sang ƀu hmâo tơlơi rŭng ôh hiư̆m pă ih ayŏng ñu ih thâo mơ̆n tơlah kơđi anŭn. Ƀôdah ama ñu thâo mơ̆n kah anŭn thâo. Ñu khŏm hmâo tơlơi rŭng, anŭn kơ arăng thâo tơlah kơđi. Anŭn met wa khua mơduôn ƀuôn sang, mông anai hlâo jing mông kâo khăp pap abih bang kơ ih, mông sem lăng, mông mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung đĭ kơ tơlơi tơña ƀơ̆ng tơlơi čang rơmang hăng bruă ană ƀuôn sang tơčŏk hiăp anai. Bơni ƀuôn sang khăp ing čim lăng.